Irang asina maram oiraga Manipur asida thamlakiba President Rule PR asi makha tana tha taruk amaga sangdoknabagi damakta Parliament House animakna ayaba pikre. Mamangi July gi tang 13 dana Lok Sabha na ayaba pikre masigi matungdana handak tha asigi August gi tang 5 da Rajya Sabha na su sayetnaba sarangnaba kaya marakta ayaba pikhibani. Haujik se thariba Parliament House gi mifam asi haukiba July gi tang 12 dagi haukibani. Manipur da haujik thamliba suspended animation gi PR gi lengak asibu makha tana tha taruk henna sangdokhanabagi damakta Rajya Sabha da ayaba asi launabani haina Home Affairs Ministry gi maikaidagi puthurakpa resolution adu haukiba July gi tang 13 da khanaduna pass taunabani haina numit adugi Rajya Sabha gi business list ta yawba taragasu House ta sarangnaba kaya thokpana maram oiraga lokhatpa ngamkhidabani aduga masigi matung tarakpada August ki tang amadasu sarangnaba thokpadagi resolution adu lawthoktringaida House ki mifam adu yaithokkhibani. Masigi matungda ikon konmada August ki tang 5 da lawkhatlaga masi fast tawkhibani. Aduna haujikti House animakna ayaba pirabanina Manipur da leiriba PR gi lengak asi makha tana mathangi chahi February ki tang 12 phawbadi leiragani. Karigumba state amada President Rule PR thamba haibasi Parliament House ki ayaba changi. Asumna haukhiba February thadagi chamlakhiba tha taruk mapung pharaklaba suspended animation gi PR asi mamangda Parliament House animakna ayaba piraga thamlakhiwani. Masida aikhoina khangba adudi Manipur asida thamlakhiba PR asi suspended animation ni haibadi Assembly House asi adumak hinglaga leiri. Masigi manungda matam amada hektada miyamgi oiba popular government ama semba yabagi oithokpasu lei natragana masi Assembly House asi pungmut muthatpa yabagi condition su lei natragana makhatana PR asi asum sangthakhibasu yai. Matang asida aikhoina hangba yaba wahang amana center da haujik paliba NDA gi lengakna Manipur da PR sangdukpagi matang asida warep lauduna Parliament gi ayaba pirakhiba asida Center na Assembly asi pungmut muthatpagi warep laubagi mahutta Manipur gi leijariba Assembly asibu hinghallaga thamlaga PR gi mawong asi makhatana suspended animation da adumak thamlaga PR asi makhatana sangdokpagi warep oina laurakliba asina takliba asi haujik taragani thoisuba Manipur Legislative Assembly gi tamasi loidringaida anauba popular government ama amuk hanna semhaningba manbagi mawong amadasu lakliba asini. Adubu masi tammangamde center gi lengakna Manipur asida yengliba miyeng asina karino haibasidi miyamna adumak khangnare masida makhoi oiba arwanba agenda ama leirabra haibasisu aikhoina haibangamde haujik aikhoi gi Manipur asida leiriba MLA sing asisu makhoina khalliba sina karino makhoi gi phirep asina karino PR asina makhatana adumak sangdokpa matamda makhoisu tumin adum leiradra mamangda yamna mawong mana makhoi mayam ama punsillaga anova lengak ama semgani haina MLA mayam khoiren masa paibagumna painakhibasu leikhrabani adubu haujik phawbagi oinadi masak thokpa thabak amata paikhalakpa udri lengak semnabagi damakta ngaihak leitana MLA mayam asina governor gi manakta chatpa center gi lusingmasing unaba haujik phawbada masak thokpa masigi mahi amata laktab asida aikhoi gi MLA sing asina tuminna leisiliba asi maram chade masina mayak sing atakle madudi aikoi gi leiriba MLA sing leader sing asina hairiba thamliba wafam sing asi center gi leiriba lusingba sing amata na tabidre thawa sabidre haibani masigi matang asida aikoi gi leiriba MLA sing amadi praja singa khusam naraga kari karamba thabak sing pakhat sige haiba asi tanabagi matam madu yaure. Haujik iramda Manipur asida praja singna khanjaba mihut singna lengakpa haibadu udaba kuire. Lamdam asi haujikti mapi mapa leidaba haibadu oirabani. Mitop singna leibak asi ngaklaga leiri. Asigumba mayam asi aikhoina kayam koina yenglaga adumak leikhini. Aduna haujik laksiningba wafamdi center na handak makhatana Manipurda leiriba PR gi lengak asi tha taruk amaga sangdrukpagi wafam asida suspended animation asi makhatana thamduna Manipur gi leijariba Assembly asi hinghanduna makhatana masigi manung asida miyamgi oiba popular lengak ama semalakpa yabagi oithokpa leibra haiba sisu aikhoina khanabi yai. Masigi matang swaisida aikhoina haukhiba wari khara ningsingminasi
Matam madu ing kumja 1993 gi December gi tang 38 ni. Matam madugi oina Manipur asida Congress na luchingba lengak ama RK Durendra na Chief Minister oiraga palamkhi. Mahak ki Congress ki lengak adubu dismiss tawraga thamkhiba PR adu sahi amadi phadana saurakna tha 13 henna thamkhi. Asumna matam maduda tha 13 henna PR adu thamlaba matungda lauthokre haibadi 1994 gi December gi tang 16 da lauthokkhibani. Masigi matungda risang kaisingna luchingba anauba lengak ama semhankhi. Panba yaba adudi matam adugi risang kaisingi anauba sarkar adu semhankhiba adu matam adugi manga suba Manipur Legislative Assembly gi tamadu loiramdagi matamni. Mataw asum tawna risang kaisingna luchingba Congress ki sarkar adu telaba matam khara pairamlaga ing kumja 1995 ta taruk suba Manipur Bidhan Sabha oina anauba election pangthokhi. Matam adugi oina center da laikhiba sarkar aduna PB Narasimha Rao nuluchingba Congress ki sarkar ni. Haujik center asida lairiba sarkar asisu BJP nuluchingba NDA gi sarkar ni. Aduna matam adugi oikhiba saktam aduga haujik oiriba saktam asiga hairap manabadawna tawi. Maram aduna matam aduda oikhiba adumak Hauji Makata na tha 6 amaga PR sangdokliba matam masiki manungda hairiba adugumna anauba popular government ama semlakpa yabagi oithokpasu lairibani haibadi hauji Makata na tha 6 amaga sangdokliba PR gi lengak asi mathang sahi February gi tang 12 da loirabani aduga mathang mukki olakpa sahi 2027 tarahumdoi suba Manipur Bidhan Sabha gi election adu pangthokadoribani maram maduna hairiba Matamasi yaudringaida handaki tamasi loiramdaida anauba lengak ama matam madugi oina 1993 gi matamgi lakhiba adugumna hairiba asidasu lakpa yabagi oithokpasisu leitaba natte aduna haujiksu matam yamna leiri BJP gi MLA amatta haujik phauba kaidri mahakka chatminariba mapang singi party singju haujik amatta kaidribani Masi tasengna haiba taragadi Manipur asida thamlakhiba PR asi thampham thoktaba maram chadaba haibadusu oikhi. Aduga haujikna amuk makha tana tha 6 amaga sangdokpagi Parliament House animakna ayaba pikhiba asisu tasengna maram chadaba haibadu oire. State asida majority oina anauba miyamgi oiba lengak ama semba ngamdaba haibasidi tasengna ikaingai oiba thodok amani. Masigi matang asi yorakpada miyamsu amuktang khantharaga yengbiyu. Majority mapung phana leiraba lengak amagi luchingba amana assembly da pangal changjing pangthoklamdana pham thadokhiba amadi masigi matung tarakpada lengak paiminariba MLA singna amata oina yanaraba luchingba ama khanba ngamdabadagi sahi asigi hokhiba February gi tang 16 dagi Manipur asida thamlakhiba PR duna assembly asi mathau tahundana thamlakhiba asi handak August ki tang 16 da tha 6 mapung phare haiduna atopa tha 6 amaga amuk matam sangdoknaba parliament na ayaba pikhiba asida miyamgi oiba mot karino masida kari hainingi haibadusu haibiramu state amada PR thamba haibasidi maram kharadi leifam thoi hairiba maram sing asigi manungda panme yaba kharadi state amada lengak pairiba MLA singaduna songthok chungsin tawbadagi majority oiba ngamdraba amasung atopa lengak amasu sema ngamdaba taragadi madugi oiba condition aduda PR thamba yai aduga karigumba laibak asigi apunba oina natragana state aduda emergency gi oiba phibam ama leiba taraba masidasu PR thamba yai aduga atopa maram amana karigumba state amada matangna phibamna yadabadagi Election Commission of India ECI na state aduda election asi pangthokpa yabagi phibam leite haina lauba taragadi PR asi sahi ahum phauba sangdokpa yabagi phibam su lei adubu ningsingba yabadi Jammu and Kashmir na matam amada state oiringaida ingkumja 1990 dagina 1996 phauba sahi 6 henna PR thamki aduga state oiringai matam amadi 2019 gi matungda union territory oina khaidokhraba matungda pulapna sahi 5 ga kharasu PR thamkhibani aduga Manipur gi matangda amuk lakse Manipur gi assembly asi mathau tahundana thamlaga PR asi thamkhiba amasung tha 6 leiraba matungda makha tana tha 6 amaga amuk sangdokhibagi Parliament House na warep laukhiba ayaba pikhiba asi karamba phibamno masi kari maramgino masigi marumda kari agenda leibano haiba asini
Lengak pairiba party asigi majority gi masing asi suba ngamdrabra. Haukhibada Chief Minister na pham hek thadokhibaga masigi matungda anauba luchingba ama khanba ngamdabagira. State asigi ruling BJP gi luchingba singasi center gi luchingba singaduna haiba indabagira. Natragana state asida phurup ki oiba irang asina maram oiraga state asigi law and order asi pura fail oire haibagira natragana state ki lengakna Sarkar asi salaiba masagi oiba tawfam thokpa mathau asi ningthina tawba ngamdabadagi constitution gi oiba akaiba lakpadagira haiba asigi wahang mayam ama thoglaki adubu mamangda Congress party na phongdokhiba wafam amada state asida constitutional crisis leibasu nataba kari maramgi damakta state asida PR thamkhibano haina wahang tawkhibadi leikhi tasiyengna Manipur asida kari maramgi damakta PR asi thamkhibano haibasigi matangda nainarakpada Manipur gi law and order gi fibam na maram oiraga haukhiba tha February gi tang 16 da state asida PR asi thamkhibra haibasi su tasiyengna maram sadaba haibadu oi masigi maram haiba taragadi Manipur asida irang haukhiba sahi 2023 gi May gi tang 3 gi matungda Manipur gi oikhiba law and order gi fibam na Manipur asida PR thamlo haina matam aduda Parliament House da Opposition gi party na phanayamna kanna taksinba amadi lauba taragasu matam aduda Home Minister Amit Shah na Manipur gi Chief Minister Sri N Biren Singh si center ga phajana thabak tawminai haiduna yakhidabani matam aduda Chief Minister masamakna fauba resign tawjarage haiduna pham thadokpagi serol adu governor da pisin basatpada miyamna athingba pibadagi satpa yan khidabagi pau su leikhi amadi resignation paper fauba miyamna segai khibagi thodok su thokhibani adu oiba taragadi sahi asigi haibadi 2025 ki assembly gi session adu famgodaba numit nini humni khakta ngairaba matam aduda Sri N Biren Singh na Delhi da paisilwaraga North East ki BJP gi in charge Sambit Patraga loinaraga yamna thuna yangna thoktuna Manipur gi governor da pham thadokpagi se adu pisin khiba asini Masigi hiramasi matangda ngarang nahandasu hanagi Chief Minister Sri N Biren Singh na mahak matam aduda namduna Chief Minister gi famdagi thadokhan khibani haina phongdokhibasu laikhrabani mataw asum tawna Manipur da hojik oirakliba phibam masida center gi lengakna yengliba miyeng asina karino amadi masigi marumda kari agenda leibano haibasigi matangda hojik praja miyamda samamnaba amadi singnaba adumak phawri Masigi matang asida center gi BJP gi luchingba singi oiba miyeng amada oithokpa yaba amana ingkumja 2024 gi Lok Sabha gi mikhal gi mamangda matam madugi Chief Minister Sri N Biren Singh na Manipur asidagi BJP gi MP ani soidanamakki kagani haina asa tawkhibani amadi thajaba pikhi adubu masigi ona tainabada Congress ki MP ani oina kakhibani masina maram oiduna Center gi BJP gi luchingba singaduna Manipur gi oiriba BJP gi fibam asi manung futna khangkhibana ingkumja 2027 da pangthokadoriba mikhal asida mai soptanabagi damakta PR asigi marumda fibam siamnaba MLA sing asi hinghanduna thamlaga matang sabada 2026 ki manung asida BJP gi oiba lengak ama laknabagi matam ngairaga leibasu mali Masi oiningba amadi adumak oirasanu adubu matang asida amuk laksiningba wahang amana handakta inaw-nawna Manipur asida makhata na tha taruk amaga PR asi sangdokhibagi maram masina karino masigi marumda kari agenda leibano haibasigi matang asini masi tasengna haiba taragadi Manipur asida makhata ba tha taruk amaga PR sangdokhiba asi Manipur da hojik leiriba lusingba MLA singgi oinadi apama natte Mamangda MLA mayam ama khoiren masa paibagumna makhoi lengak semlagani governor unare center gi luchingba singa taknare Delhi da pasin khre haiduna ngaihak leitana MLA singaduna lengak semlagani haina kayarak hanna lawbadi leikhrowani adubu ngasi phawba miyam gi oiba popular government ama semba ngamdana lakhibani masigi matang asida center gi luchingba singaduna N Biren Singh nataba atopa luchingba amana luchingba oiba leihoriba BJP gi MLA sing asigi marakta uba phangdabagira pamdabagira natragana MLA singna yanaraga khalakpa luchingba adu center na pamdabara ani sigi manungda amadi oirambasu yai adubu masi khudimak oiba taragasu MLA singna hojik anauba lengak ama semba yabagi mami asidi udri
ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯨꯂꯤꯡꯒꯤ BJPꯒꯤ MLAꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯅꯥꯝ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ PR ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥ 3 ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ MLAꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫